Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, and I'm very happy to meet you again in this video. In the last video, I very hope that it could help you to improve your English very well. And today, I'll teach you some new vocabulary, and I hope that this vocabulary can improve your English very fast. Let's go to the vocabulary. Nyob zoo rau sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia kham xav phas xas Askiv, vam thiab cia siab tias nws yuav pab rau nej kawm ntau tshaj plaws. Thawj thawj los kuv yuav qhia nej rau hnub no nws yog lo lus hais tias windy, windy, it's windy today. Tias hnub no muaj cua heev li peb nyob rau yav nruab nrab teb ntawm teb chaws Nplog tsis tshua muaj cua, tab sis koj mus rau yav qab teb yuav muaj cua heev yom. Xws li nyob rau Lav Xaus tej ntawd nws yuav tuaj cua tas li ntawd tias, tiam sis nws yuav muaj ib lub caij uas nws tuaj cua heev, lawv hu tias it's windy, windy yom. Ho los txoj pais ces yog los tias cloudy, cloudy, cloudy no txhais tau tias muaj muaj huab yom, li saum ntuj no muaj muaj huab, nws tsis yog pos huab, nws muaj muaj huab xwb es lus tias cloudy. It's cloudy today. It's cloudy today. Hnub no muaj huab, tsis yog pos huab, muaj muaj huab xwb. Ho lo lus tias pos pos huab ces lawv hu tias foggy, foggy, foggy. It's foggy today. It's foggy today. Hnub no pos huab, li pos huab peb tsav tsheb mus na, tsis pom qhov ntej zoo li, pos pos huab li tsis nco pas ces peb tsis pom qhov no lawv hu tias foggy. Fog no ces yog lawv hu tias mog, los yog Hmoob ces lawv hu tias, Hmoob lawv hu tias, lawv yeej hu li ntawd xwb yom, pos huab no yom. Muaj cov huab ntau ntau ces peb hu tias pos huab. Ok. Lo txuas ntxiv ntawm no yog lo lus hais tias ntuj los nag yom, twb qhia tas rau daim video tas los yom. Rain, raining, raining. It's raining today. It's raining today. Hnub no ntuj los nag yom. It's raining today. It's raining, raining season, caij ntuj nag. Ces tam sim no yog ntuj los nag yom. Txhua txhia qhov chaw nkaus tag li, leej twg nyob rau tej thaj tsam uas tsis muaj kev puas yas ces txhua no ces yeej av tau ko taw li na. Txuas ntxiv ntawm no yog lo lus hais tias cold, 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 txhais tau tias no no yom, no yom. Tsis txhob no no ces phas xas Askiv yog cold cold no, hais tias los cold, no xwb yom. It's cold today, xws li hnub no kuj ntuj los los nag kuj txias thiab tsoo pw tsawv thiab. It's cold today. It's cold today, so I want to sleep. Cold. Ho lo cold, lo cold no ces rov qab mus nco txhais ib lo hais tias sov yom, sov ces hot, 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 nws sov yom. Tab sis lo sov no nws muaj qhov mais, koj tsis txhob hais tias I am hot, ces tias kuv sov no, tsis txhob hais raws Hmoob ntawd yom. I am hot, txhais tau tias yus xav no yus xav ua ib yam dab tsi na, xws li xav ua xav tso tus thiab tus pw yom. Ok, hot, I am hot, txhob hais ntawd tias it's hot today. Man, man hot, tsis hais ntawd. Tsis hais tias the weather is hot today, tau yom. Kuv cov sov heev no na, tsis txhob siv tias kuv sov heev, kuv sov heev ces kuv khwb khwb ne no, tsis siv yom. Yog lawv ob lo lus tias, lo lus tias no thiab sov lawm ces tsis suav lo lus tias txias yom. Lo lus txias tias cool, cool, cool. Li cov dej txias peb tias the cool water, the cool water no yom. Lawv tias cool no ceev faj thiab nws txhais tau ntau los thiab yom. Kuv yuav hais tias tam sim no koj ua ib yam dab tsi haib haib lawm yom, kuv yuav wow, it's so cool. Txhais tau tias ub, nyob ho a sab cas heev yom, peb siv lo no koj them tau thiab yom. Ho tsis suav lo tias cold thiab cold, lo cold tsis puas tas qhia ntawd lo tias cold nws txhais tau ib qho tias los ntswg, pes vas yom, pes vas. Yog koj pes vas ces koj tsis hais kiag tias I got a cold, I got a cold, paub ob koj mob lawm no xwb yom. Hnub peb kawm ntau ntau neb mam li paub ntau ntau li no tab sis cov kws twb cia hnub no hais tias cold ces txhais tau tias no, Hot es sov, cool no ces txhais tau tias txiv. Lo lus tias flood, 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 dej nyab yom. Nyob rau teb chaws Nplog xwb no, nyob rau qab teb qaum teb tuaj los nag heev ua rau cov dej kuj phwj tuaj nyab zej nyab zos thiab yom. Kuj yog ib qho xiam hais loj tshaj thiab tsis hmoov zoo ho nyob tsis ob kuj tsis tau nyab heev yom, tsis tau nyab tib qhov chaw heev. Cia li cov neeg nyob txawv teb chaws mas lawv tab tias teb chaws Nplog dej nyab, teb chaws Nplog dej nyab, tsis nws tsis nyab tas yom, lawv nyab qab teb qaum teb, tsis nyob rau peb phaj kub nrab ntawm no nws kuj tsis nyab yom. Ho los txog ntawm no yog lo tias icy, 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 icy txhais tau tias nws khov yom, cov dej tawm khov yom. Cia li nyob rau txawv teb chaws muaj lub caij los los snow ces ua rau cov dej nws khov, it's icy now. Dej kawg tom pib khov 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 yom, ces yog caij ski saum cov dej khov yom. Peb teb chaws Nplog no tsis muaj ces nej xav txog thaum cov dej nej muab coj mus tso rau hauv tub yim na, ces cov dej yuav khov, khov khov kiag los tias icy, it's icy now. Khov yom. Ok, hnub no ces kawm li no tso yom. Vam thiab cia siab tias nws yuav pab tau nej kawm ntau tshaj plaws. Lwm zaus kuv mam li muab tej qho phas xas Askiv tshiab tshiab coj los, cov qho phas Askiv tshiab tshiab na coj los qhia peb dua yom. Ua tsaug ntau uas nej tseem tiv tam los txog tam sim no yom. Thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo.